warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Adelia Raihanun. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif dan relaksasi napas dalam. Sebelumnya, saya sudah mengkaji diri saya, sudah mempersiapkan alat dan membaca identitas pasien. Di sini alatnya ada apron, perlak dan pengalas, ada handuk kecil, ada bengkok, ada kom yang berisi handscoon, ada hand sanitizer, ada bupal, dan ada gelas yang berisi air hangat. Permisi Ibu, selamat pagi. Ibu benar dan Ibu Mala usia 20 tahun. Saya cek dong Ibu ya. Ibu sebelumnya sudah tahu nama saya. Perkenalkan, nama saya Adelia Raihanun. Saya bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang nanti. Ibu sebelumnya sudah tahu tujuan saya ke sini untuk apa? Tujuan saya ke sini untuk membantu mengeluarkan dahak Ibu dan membantu merelaksasi nafas Ibu. Waktunya itu kurang lebih 5 sampai 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Izinkan saya untuk mengambil alatnya terlebih dahulu ya Bu. Ini sih Gimana? Nih, apakah ada saya melakukan tindakan batuk efektif dan relaksasi napas dalam. Saya sudah mengkaji diri, saya sudah mempersiapkan alat, saya sudah membaca identitas pasien, dan sekarang saya akan mencuci tangan. Sebelum itu aku kenalin alat-alatnya. Kenalin alat-alatnya dulu apa? Baru mengkaji alat. Baru pengajian. Terus habis melakukan tindakan ini, dan ini alat-alatnya. Saya sudah mengkaji diri. Dipotong-potong nggak? Dan ini alat-alatnya disebutin. Perlak pengalas, handuk kecil. Nah itu selimut buat pasien, jangan ada di situ. Setelah itu masuk alat-alatnya saya jangan sekali. Aku gitu. Ada orang saya kok pakai? Nggak pakai. PW orang nggak pakai. Orang nggak pakai. Nggak tahu. Ih, Kenapa dulu deh? Udah dulu. Ibu untuk posisi Ibu mau bermain apa dulu? pulang kemarin ke siapa ya? Alat dan Bu, mari saya bantu Ibu. Sebelumnya saya akan memperkenalkan alat yang kita dulu. Tapi ya Bu. Pengajian dulu apa alat dulu sih yang dikenalkan? alat aku mah. Materi yang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita minum dulu ya Bu ya, buat meredakan dahak Ibu. Ajar dong. Bu, selanjutnya kita melakukan tindakan tarik nafas ya Ibu ya. Maaf Bu. Ibu bisa tarik nafas. Hembuskan Bu. Tarik nafas lagi Bu. Hembuskan. Tarik nafas lagi Bu. Kan, Ibu bisa batuk. Itu apa, Nay? Buat apa, Nay? Bisa gini naik. Empat menit. Maaf ya Bu. Yang batu juga Bu, bagaimana perasaannya? Apakah sudah reda dahaknya? Sebentar ya Bu, saya rapikan alatnya. Ibu, tindakannya sudah selesai. Ibu mau berbaring lagi apa mau duduk saja? Mau berbaring. Saya bantu ya Bu, maaf. Ibu, apa masih ada Ibu butuh sesuatu? Kalau misalnya Ibu butuh sesuatu, Ibu bisa pencet bel yang ada di samping tempat tidur Ibu atau panggil saya di ruang keperawatan ya Bu. Saya permisi Bu.